Advanced Level Vocabulary Course. Airplanes and airports. Listen and repeat the following words. Airline is la compañía aérea. La compañía aérea. Baggage claim is el reclamo de equipaje. El reclamo de equipaje. Take off is el despegue. El despegue. Landing is el aterrizaje. El aterrizaje. Shuttle is el autobús transbordador. El autobús transbordador. Non-stop flight is el vuelo directo. El vuelo directo. On schedule is en horario. En horario. Luggage compartment is el compartimento para equipaje. El compartimento para equipaje. Life vest o life jacket is el chaleco salvavidas. El chaleco salvavidas. Jet lag is la descompensación por la diferencia horaria. La descompensación por la diferencia horaria. Excess baggage is el exceso de equipaje. El exceso de equipaje. Loudspeakers are los altavoces. Los altavoces. Duty free is libre de impuestos. Libre de impuestos. Duty free cart is el carrito con productos libres de impuestos. El carrito con productos libres de impuestos. Emergency exit is la salida de emergencia. La salida de emergencia. Emergency landing is el aterrizaje de emergencia. El aterrizaje de emergencia. Meal tray is la bandeja de comida. La bandeja de comida. Cockpit is la cabina. La cabina. Customs is la aduana. La aduana. Control tower is la torre de control. La torre de control.